Xa sei que está rico, miña nena. Pero vouno comer eu todo. Non che vou a dar nada. E quedouche algo, eh? And the Universal by Carolina Herrera. Érase una vez miles de ideas sorprendentes que son un mágico regalo, como estas zapatillas New Balance o este Pensei que era Y muchas más. Perdón. Con un Pensei que era cerveza e era casa. hasta el 40%. Mm. Rica y Que? Quirós en el Hai Coca-Cola. Bueno. Pois non hai. Tu padre, tus primos, tu hermana, tu cuñado. 212 euros. The new masculine fragrance, Carolina Herrera. Vuelve Megabox de 5 productos por 5 euros. Disfruta del Megabox en el compro y ten tu auto, llévatelo. Chama a cadela. Ah, ben. Por qué? Pa que coma. Ah, agora vou comer eu, non quixo comer ahora paso. We grow stronger together. My mate, my strength. I am Zoe, L'homme de Parfum, Nuit eau de parfum. Aí va. Mira a túa comida, cariño, está ali. Queimo moito. Los niños enviaban ya sus cartas y ahora Tiña corteza de pan. Casi está entretenida, como ten grasiña. puedes ganar una tarjeta E pois aí va, sí. euros para ti. Eu tamén o quentei moito, creo. Panto cuidado, se me vas tirar todo. Le mâle, le mâle eau de parfum. Fleur Baptiste pour Men by Jean-Paul Gaultier. Que, miña nena? Tes máis pan? No. A ver, cuidado, a ver se dou comida. Pois xa che dou a cena, cando acabe José de cenar, porque mentre non como. Ostras, esta queima un montón. La Navidad es mágica cuando la compartimos. Ai, este que flipa. Non ves, o primeiro día xa fixo o doble cos outros. Home, que el especial. The 5. Calvin Klein. E vai desaprender as vacas coas tonterías, sabes? No, que ele é jefe. Jefe donde? Jefe nas vacas e jefe no bar. No, claro, sí que el anda de paz en paz. Ai, non. No, eu polo que te entendín, el non Non traballa. toca, pero nas vacas tampouco. Ai, nas vacas non sei. Ten empleados nas vacas. Bueno, a mai e o pai iso xa o sei que sí. Ácidos se eliminan rápidamente el malestar en el estómago y es el único medicamento con alginato, el cual impide que los ácidos suban al esófago, creando una barrera a la alimentación. Vive el momento con Gaviscon. Lea las instrucciones de este medicamento con sus consejos. Vaste queimar, Lunita, cariño. No. Que fixeron? No. Pantu. No. No, cariño, Pan. no. Mira que bonita imagen. Jope, que chulo. Esto que no aguante, Pantu. Cada día, más de 300 niños como Sara mueren por falta de la vacuna que les salva la vida. Y tú puedes ayudar. Toma. Envía ahora un Como a corteza do pan. Ese mes acumularás as miñas conversacións. Despois hai que cenar, señora. Al 28 pero por metro. ¿Sabías que con una Despois cenamos. no solo proteges a salvo, sino que evitas que la epidemia se propague? Te aseguro que tu gesto dejará marca. Gracias. Ai, ai. No, meniña. No, pan. No, meniña. No. No. Ah, sí, cariño, sí, sentadiña. Quiero sentir magia. Sentir que nada Tanto, vaite poñer a andar a Uxía. Tanto ruido nin tanta hostia. Pois sí, a verdad. É que é super escandalosa. Se compareceu son máis. Tamén é certo. Por aí andades. Así que mira. Cheira a fira, ben. Pois aínda sabe mellor. Hola, miña nena. Oh! Ah! Non se limpian os versos. Por cachona. No, de un besito, non digas eso. Perfume, Fragrance by Jean-Paul Gaultier. Ein disque correspondent to the new masculine fragrance. Mira, vouche cortar esta corteciña pa ti, eh? Por ser pa ti, eh? Pero ten cuidado que vai estar No, xa. Pobriña. Xa me entendeu, eh? Aínda queima moito, tes que esperar un pouco. Aínda me queima a min. E onde deixaches o rodillo? Gardáchelo, quedou alí. Gracias. Está guardado é novo. Non se lle nota. Tomaré lo mismo. Eu digo o rodillo, non a esponja. Todo. O meu rodillo. Las bodas. Las bodas. Pero a esponja vale para aproveitar. Sí. Ocupar tu lugar. Enhorabuena por intentarlo. He oído que nunca se ha logrado. Micaela y yo nos hemos separado. Sí. Estas chicas jóvenes no saben lo que quieren, ¿verdad? Todo está. Tú me entiendes mejor. Bueno, me entendías. Será porque soy experta en psicología. Te vas a aburrir un montón. No pienso aburrirme. Te morirás de aburrimiento. Seguro. Anda, cállate. Vaya, sí, sí, guapo. Mírale, está allí firme. Oh, menudo grandulón. No tiene mal tipo. El entrenador de tenis de Penn. Es hora de... Creo que xa vi esta película. Que película é? Que me sona. Que calor teño, David. No, Aínda non no. puxeron o título. Aínda non puxeron o título. Da película. Que? Que non sei que película é. Un golpe brillante. Ah, logo é que digo eu. No, claro que no, Marcos. ¿Esto es legal? ¿Pueden hacerlo? Mira a cadela. Máis, verdad. Rin, te prometo Mira que adoración, que mira. voy a aclarar todo esto. Escuchadme, por favor. Os prometo que llegaré al fondo de esto. Averiguaré lo que está pasando, pero necesito tiempo, ¿de acuerdo? Vamos. ¿Pero qué puedes hacer? Estamos perdidos. No lo sé.